Mayambu ahanba maktada makal mathel Manipur full story collection na Mayambu taramno uksabaga loinana ikok nona khurumjari ngasisu mayamgi ngaihak pathanabagi damakta Manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi mamingna Manglandugi Saktam wari asina hingliba amadi laikhidraba kanagumbi amataga marilina jati aibana wakhalna sagatcharaga tabiriba singi ngaihak pathanabagidamagta semjaba warini haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Manglandugi Saktam ayukki matamni ingoba athapa mafam amata mahak thabak chatnanabagidamagta yamna kanna sem saringi matamni ngasi budi nati mahana chatkadoribasi ngasi nini humni leraga chatkadoribani adubu hariba mahana chatkadoriba mafam masita mahaki mama latana chatkhidanabagidamag yamna kanna khamli adubu ingobana yaba kauba leramdi mahakna sarkargi oiba thabak ama tawrabanina mayamna sarkarna chatlu haiba mafam madutta chatkadabani haiduna mama latada hairi adubu latanadi paisanuksa khara pijaladuna mahana chinung manung chatlibadu nattabada atopa mafam amadu woina mahaki thabak mafam tananabagidamag hairi adubu ingobana yaba kauba laitri adugumlaba senja thumja tawduna aikoina koilot orkadabanati kojing jingadabanati aikoidi mafam khudimakta chattuna mayambu wakhal tahanduna aikoi se oja amani haibu utkadoribani haiduna ingobana yaba kauba laiti ayu anganba aduta lata amadi ingobasu amuhanna mariyitna lakli matam aduta latagi mapuroiba ingobagi mapabung khamba jangsilaktuna hai kari amuk tawre ayu nganta sida amuk chiknaba hawrabro nati nakoi nama nasasibu kamai ngang chigaiba ha unaba yadi paksikta chiknariba sibu karino tanja aduta ingobana pabung imana haribasi yunguni airi sarkar ki karmachari ni sarkar na chatlu haiba phamduda chatpa tabane ado imana madubu pamdri masibu janaba yabawaro ai nang sei khoigidi amata ngairaba manini ne aduna nahana mi a singnung manung aduda laikhiba haibasi tasengmaki nangi ima babung aikoina nungaiti ni haujiki matamgi mi kuphatha asiga nangna singnung laikhiba haibasi tasenga nungaiti adugi sumathakta nang sei nupi angang thidriba pakhangni adugi adu haibagi wani hoi adubudi chumba pabung adubu aidi thabak asida khong thangilurbanina haibadi migi makhada thabak tawrabanina miduna taw haiba thabak to tawba tabani aduga amaromda aikoina chingnu chatuna mahai masingi mangal phangdraba miyoising aduda aikoina mahai masingi mangal piruba haibase yamna chawkhraba dharamani mina hainaribani miyoibana pibada khwaidagi chawba mahai dandi bidyadan haibasini aduna aidi sodin chakjakani babung hoi anang na khali thubudi yamna chubu wafamni adubu nang munadi wakhal taw phare ai yonari halingai karsu leiti nangnabu pamlabadi ai khanga chanaba imanaba achawa sang yamalei makhoi daina wafam amatang hai khibada ilaina adumak nangi thabak transport ado aina kakpangami adubu munna wakhal taw nahana pamdrabadei thabak amata pakthokpa ngamoiko adum hairakpaduta latana as angangi watala ri yararoi yaragadi transport to kaknaba amgana tokse as ima yare ke doroki nangbo ai lei dusi yamna kuidu sunuti sahi ama ni buktuni adumna ingoban hairakpaduta latana kari sahi ama ni haiduna mahaki thabak phukri matamada ingobana yoroktabasu yai hairi asom namakhoi wari watai khara sanaraba matungda khambadi namana chatanaro atuga thabak atu kaidongwedagi tawgadabano nokoina chapa pamlaga na chatlo nokoina pamde hairaga bodi aina transport atu kakpige hairamlaga khambadi mahaki thabak amalei haiduna satkri masigi matung lata amadi ingoba
ꯐꯣꯟ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯝꯇꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯏꯉꯣꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯂꯤ ꯃꯪꯂꯤ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯟꯒꯨꯝ ꯄꯥꯏꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯑꯣꯏ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯑꯣꯏ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯉꯣꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯜꯂꯨꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯐꯔꯦ ꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯥꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯃꯨꯛꯁꯤ ꯂꯩꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯠꯇꯨꯃ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯦꯕ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯇꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯣꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯉꯣꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯝ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯅꯣꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ
asumna mahana gari ado ngahak sianlaba matung gari ado start tawbada yarakli harau harau gari ado amuk thauba horakli asumna ingobana gari ado yangna sumak thorakpada gari ado ki manungi sit aduda kanagumba amu phamlaga leibugum ingobada sahum phangi matam aduda ingobana tungda kanagumba ma phamida haiduna mahaki mingsel aduda hanjin hanjin jingli adubu kanasu phamdi ihang hangi mahana purakadoriba pochai khara maningda haulibadu natana karisu udi masiki matung ingoba gari do asum thorakpana mahana changadoriba mafam mado haibati lambi lamjaw ado yausilakpadagi miyoi khara leiramkhi miyoi sing aduna ingobabu taram taram kausali aduga dunjung kauba nupa machensil laktuna sar bor lakpa khoi yamna wana ngasaidagi ngaijiramlibani sar di pung nipa nangnaba lakani haraga khara thingthare hauji pung kya takhragi sar pung tara khara hemba jale ai sune pung nipa mapan nangnaba yamna kana di laksabani aduda aswaida leiba lerak macha amada gari si yakidabadagi phana kuina semlure adunani mayam sobiba yadiko adumna hairakpada dunjungna karisu kadida oja lakpiro sar asumna haiduna mahakpu parap parap kaukshali mayamna ingobapu taram taram khuba khuduna okli masaki matung masing yamnapa angang singna ingobada aikhoibu lairek tambiyu haiduna nungsiraba isai ama saktuna mahakpu taramna okli tawriba sita ingobana masada oja ama oirubaki chauthok sabado leiri mahana khanjai ai gumba karspektraba misak ama lakam matamda khulasi miyoi singna achaw asang miyoi ba ama lakpagum aibu asuki mati taram taramna sauna wokpi ramba asida ingobadi mamitagi mapi tari masiki matung mahaku okpagi thoromado loisalaklabada dunjung amadi khulakpa aduga lonena ingobana leigedaba yum ado takli matam aduda ingobana yum matu buhek ubada masada kithit kirum tawba amadi phawri mahaga leigedoriba yum mase singi chingdung amadani jingi thel amadi leiriba yum adugi akoibada songlaba uwa pik thana leiribani aduga mafam marudagi mamang pangna yengthokibadana jingi chingmaini mafam marudagi yengkibada jingi napom sing marang kaina uri basanta ritugi matam oibanina mafam odaida asangba napi sing amadi upalopan punamak yening hulli ching adugi chingmai da hauriba haikha malai chumrai na singbado ningthina mapan sari madu urubada ingobadi masado nungonjari asumna tawduna dunjungna yum adugi manakta pusalakli khulakpa aduga loinana aduga dunjungna hari oja mafam masita oja letuna chaduna leiragadabani aduga ojana karigumba ma hek walakpada aikhoida pau pibirakadabani aikhoina soidana oja ki mateng pangjagadoribani aduga aikhoigi school kabadodi ngasi sima potharaga hayeng sidi nongmai jingina toklaga ningthokaba numitagi di aikhoina school adu class lobu haurasi aduna school adu suikoina phajana ningthina semjinduna punamak semba saban loirabani yamna nungaire ado iyambagi mingdi kari kobiba aigi mingdi dunjung kawi yamna nungaire mafam masida leibasi yam nungaigedaba mali adu ising maising di kamai tawbuno isingi di ko sidegi sung sakhraga ada uwachowa ma hauribasi asigi hek manakta handpump leibani adudagi adum sokadabani yam nungaire asumna wari watai khara sanaraba matungda dunjung amadi khulakpa makhoi singado oja lamsang lakpagi waramlani ngahak pothabiro ngahak leiraga aikhoina chana thangnaba siliba mafam adomda chachi oja hojikidi yamna kana sem sauri oja ngasidi aikhoina ojabu lakpagi ahaw mathin kaya pijagadoribani hairi asomna haralaba matungda dunjung amadi khulakpa makhoi miyoi singado loina makchatnakri ingoba haisu haibani lamsang lakpagi masado waraduna yum adugi manungga thariba phamung aduda ngahak longna hipli matamsi nungthilgi matam oisalaklabani pung baro khare henjalaklabani nungsa yaklauna sagalakpa omsaknaba matamni adubu chinggi chingmai aduda
ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯨꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯁꯧꯕ ꯑꯣꯂꯥꯡ ꯑꯣꯟꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝꯁꯤꯡ, ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯂꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤꯡ, ꯅꯣꯕꯥꯞꯀꯤ ꯃꯄꯥꯜ, ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯕꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯐꯪꯏ꯫ ꯏꯉꯣꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ, ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯋꯥꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯕꯣꯏ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯖꯔꯠ ꯖꯔꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯉꯣꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯈꯔ ꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ "ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯜꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯂꯞ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ "ꯑꯁ, ꯕꯂꯞ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯅꯦ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ "ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯕꯅꯦ, ꯄꯨꯡꯁꯤꯅꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯞꯊꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯪꯅ ꯆꯪꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯡꯕ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯊꯦꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ "ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯣꯖꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ "ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯦꯡꯋꯥꯏ ꯊꯥꯎ ꯊꯨꯝꯈꯔ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ताकली। दुकान अदो इंगुबना लेरिबे युम मसिदगी खरा चटली। मसिदगीदी दुकान अदुदा महांग लाक्लबा मतुंग दुकान अदुदकी पोचै कया अमा लैरबा मतुंग हलकपददी नुमित पुंगता तारी। मसिगी मतुंग इंगुबना युम अदुदा लाको मतमदा महाके मतुंगदसु कनागुंबा अमा इनरकपगी सौहुम महाना फंगी। मतम अदुदा इंगुबना खल्ली करिनो ngasai aina khulasi da hek lakpatagi tawriba mawong asibo asumna khak aigi punsida tarokidri kana gumba mabu aigi tungda aduma inaraga lebudunga tawriba sibu karigino asumna khallaga ingobana anta mukti khangani haiduna mahaki yumsu yogodori haiduna tung hallaga mahak chatli
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯍꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯨꯔꯤ ꯃꯨꯔꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯦꯡꯐꯥꯠꯇꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯣꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯎ ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯅꯣꯡꯅꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯅꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯒ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯕꯣꯏꯗ ꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯣꯅꯥ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯤꯁꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄꯗꯨꯗ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ, ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯣꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛ ꯍꯥꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯣꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯨꯠꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯁꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯁꯨ ꯃꯨꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯃꯩꯁꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯀ ꯄꯨꯟꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯏ, ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯒ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯒ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯗꯪ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯗꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯔꯣꯟ ꯁꯥꯔꯣꯟ ꯍꯤꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯄ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ
parap lakli aduga ising batal adudagi mahana ising khara thaganaba tawringaida amukasu yumgi thong aduda kanagumba amanna yamna kanna chenselalaga makhongna tam launa kawkhibagi khonjel lama tabada ingoba mahana pariba ising ado leimaida khangprek khanguna thadaki aduma tawrakpa aduda ingobana thong adomda yekthuluba matamdadi musin muba saktam mama mamit managa to chongthoktuna mayagi kharang ado leimaida sethari pali tawraba maithong ihing na hing saraba saktam makhut masa aduna imu musilaga isang sangba masam aduna jum thadaraga masam aduna yamna sangna musin muba kiraba saktam adu urubada ingobadi yamna kana lauki asumna mahana yamna kana laurga yumadutagi chenthok kinaba mafam thirakpadadi chenthokkum amata leiramdi yumado maningdong phatpanati adubu khanghaudana ingobagi mamangda changselakliba thong adudagi lakliba saktam madudi ingobagi manakta tamna sum changselakli matam maduda ingobana manak adade leipa mahana chak thongda sijinaba singaibak amabu paiduna yamna kana thongpada hojik changakliba mamit mana chongthokdaba khadang setharaba mamai pali tawraba musin muba saktam madugi makoka thabada makoka do pungkai khri mangak jawdri adubu mangak jawduna sumdring leplaga leiriba saktam madu urbada ingoba amukka hena kidaduna yamna kana aibongta kanbiyo aibu amukta kanbiyo haiduna lauki adona mahangna laurpa matam aduta mafam ataida kanasu lakhiri ingoba mahaki manakta changsilaliba saktam madubu laktuna inthoklamnaga chelkinaba honabada thongodo kanagumba amna thinginmagum khangthing thingingkiba aduta ingoba thongodo jeisanduna mahak tasingna wakhal mangkhri mahakna adumna wakhal ngahak mangluraga amu gyan tarakpada mafam madwaida kari amata thokitabagum karisu toromdri thongsu hangdoklamdi matamadu ingobana hauji aina thokibadu karino khanduna koilei leiduna jenglakpada candle ado mulamdaigi pit khaptuna leiramli masidigi ingoba parap sensilaktuna mahaki candle adupu amuk nongna amamuk samjanki aduduga mahakna mafam mataida kari chaibagi haiduna yenakli adubu mafam mataida karisu thokidabagum karimada toromdi ingobana khali hauji tawribasing adubu mahaki wakhanara haiduna matamaduta asom thangba wangwadagi haibadi yum adugi thongi wangwadagi nupi amagi khonjalda aibu amukta kanbiyo kana leibaki haiduna laurpaki khonjal tari khonjal adu tarubada ingobana kanano haiduna mahangna hanglui adubu khonjal adunadi ai aduni adani haiduna masak takpagi mahut aibu amukta kanbiyo haiduna lawba lepti matamaduta ingobana thongado khajitang hangtoklaga kana leibage haiduna yengi khaladuna khajitang thongado hangtoklubata thongado yamna kanna kaukhairakpadagi thongadugi thongbana maraibakta thomjanbadagi ingoba paithoktuna tai masidagi khanghoduna thongadugi manunglomda nupi ama changchelekli tawribasi ngasai tawkibaduga chap manabagum tawri matam maduta ingobana nahak kanano haiduna hangli adubu changchelekliba aduna noklaga nangdi kanano haiduna hangli ingobana ai ingobani yofamasida ojaiba lakpani hairubada hauji mahaki mamangda leiriba saktamadura khangchong chongsileklaga ingobagi makhori charamadu paiduna namsinkhri ingoba upai leiramdi masidagi kari tawsiga haiduna khanpham khangaktabadigi ingobana su mahaki makhori adubu namsilibado lokthoknaba yamna kana honari adubu upai karisu leiramdi ingobana sor phungatuna masado gyan mange troka matamaduta makhori melibadu thadokri masidigi ingoba lo kangkhu khuduna sor thabet holaga waman kibir masado subsalaga khangli matamaduta mahaki makhori melamba nupi ado tapna chakhaga phamung arude phamlaga makhong yantharaga masammana aduna leimaidumda thadharaga makok nontharaga musinbuna matum moina khilaga phamlaga leiri candle gi mangal aduda ubada asuki mati kiraba saktam haibadu oiri madu ubada ingobana nang kanano karigidamakta aibu harke tawribano aigi iralbu karino adumna hairakpada phamung aduda makhong yantharaga phamliba aduna nakhoina aibu hatkhiba natra hairakpada ingobana aidi ngasi phawbada midi laadana sa phawba hataba mini
ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤ ꯎꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯥꯛꯇ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯏꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯏꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯖꯤꯜꯂꯕ ꯏꯄꯠ ꯄꯠꯊꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯤꯡ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯊꯔꯒ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯇꯧꯅ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯁꯤꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯏꯉꯣꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯉꯣꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯇꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯇꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯉꯣꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯉꯣꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯪꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯤꯔꯨꯝ ꯂꯥꯎꯕ ꯎꯔꯨꯕ ꯊꯦꯡꯉꯨ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯪꯈꯪꯗ ꯈꯪꯕ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯉꯣꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯉꯣꯕ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯉꯣꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯀꯤꯊꯤꯛ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ
wari asibu thabirakpa iyamba Tamnirainambu hainangai leitana thagatsari. Matung tarakpadasu nungai wari kayamuk mayamgi mafamda puduna laksagi. Aduga wari asi pathoktarka matamda soikiba lankiba asoi arankhibi tabiriba punamakna pukchal chauna ngakpigani. Mayambu aroibada amukka hanna khurumjari.